Dedicated teachers, a conducive learning environment, adequate teaching and learning materials for every class. Interviews and January admissions are ongoing. Enroll your child in a school that cares about their growth, confidence, and future. Find us in Kisii Town, Jogoo area along the Kisii Nyamira Highway, opposite the Kenya Power Substation. For more information, call 071 524 5923 or 071 959 4048. Lucky Star Educational Center, a center of excellence. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Education. Buya kegima naende omwancho omorigereria bw'egetaseni kia Getembe nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono omorogoba. Jumapili eye iga y'omoerio naboigo rituko ri'omoerio ri'omotienyi oiga o ikomi na rimo ekionga ase enchera y'obweng'e enche Catherine Nyaboga Kevin Ongeri nere okwaneke buna chibicha echi namariogi ngoikera chire ase enchera y'oboikeranu. Wilson Makori nere ogonkonya korwa ase omonwa oria bw'ebimanyererio ikaranso eke obe naintwe goika omoerio. Ababwatani ba Next Level Barbershop ime y'omochie o Bosongo bakorawa nere Bill Meyer nigo batarera nigo batarera Nyakoe Children's Home ase baenana obokonyi ao bw'endagera naboigo ebinto biogotumeka. Nomoyega oikeranwa negati y'abateri korwa aase orogongo rwa Gusii, abwo banyara koorokia chitalanta chiabo aase boigo ase chinkwana chi'egati y'abanto baria baikerana aase omoyega oyio. Nigo barure okoboria gochia ase abanto bande, ande mono abarai na baria bare nomoyo bw'ogwancha kogenderera gotaarera abana abwo batabwati abaibori, naboigo babwate okogania erio banyare kobasiira. Biblia inasema chochote uko nacho tafadhali share na wenzako. Tumekuja Children's Home courtesy of Billy na courtesy of Next Level Kinyozi Salon Spa. Kwa majina naitwa Billy Mia kutoka Next Level. I'm one of the directors hapo Next Level. So ni barber shop and spa and salon vile manager amesema. Huwa kila mwaka tunapenda kutembelea watoto angalau tuweze kufurahia nao, kula nao, kucheza nao. Kama venye mmeshuhudia, tumecheza ball na wao, tumepika na wao, tumekula breakfast na wao pamoja, entertainment imekuwa. So ni kitu ambao tunapenda kufanya kila mwaka kama Next Level, at least we give back the society. Watu ni watu ambao wako deserving pia, ni watu ambao ni venye tu tu hawana wazazi, lakini watu ambao pia wanataka wawe na good life, sio? We decided to give back to this beautiful community because we thought they deserve what we had, the small things we had, so we decided to come here. Twatebire ng'a mbuya mono, nabo tore aiga na abageni baito korwa Next Level Barber and Salon Shop bachire aa gotokwania, batoreteire ebinto ebinge, ebitabu, chianga chie chisukuru, ebikoroto, chindagera baretire tokoria nabarabwo, ntagete kobakera ng'a mbuya mono. Na abanto baito more isiko aria, omochie oyo igo okorokwa Harambee for Kenya Nyakoe Safe House obeire aa ase emiaka ikomi na etano amo. Bono ntagete goteba ng'a Abanto baito kabe nomoyo bw'ogokonya abana buna aba, twasomirie abana korwa iga iga, abande bakorire chiuniversity, abande bakorire chicollege, abande noo bare chisukuru. Oyo Papa, oyo Yeso mbuya mono sana abanto baminto nagokire sana. Ekero yaikire Ekrisimasi ngocha nare abanto bande abagocha bagenda ase emechie eria kwegokia. Lakini egento kiangokirie abanto aba bagokora ase ekinyosi gekogu next level baamwire gocha iga ase abana aba igaa children's home gocha koria Ekrisimasi. Abanto baminto onye kobwate chianga ibere, onye kobwate endagera iga aria, sang'ana abana bamino. Naende abanto ba next level, nashukuru sana, nashukuru sana, toreakera chikobi. Eh. Togoska bosio rituko ria rero, ense engima nigo yare gochingera rituko ri'okoinyora enyamoreo. Koreng'ana noroboti ane mono rw'ekiombe keria kia World Health Organization nigo rokoorokia ane mono oroboti rw'omwaka 2014 nigo rokoorokia buna abanto goetania chimilioni emerongo etato na batato gose chimilioni emerongo etato na isato gose 33 million ime y'ense nigo bamenyete noborwaire obwo bw'enyamoreo. Ase orogongo rwa Africa abanto goetania chimilioni emerongo ebere na ibere gose 22 million babwate oborwaire obwo bw'enyamoreo. Kera rituko abanto goetania chilifu isato nigo bagosiria amagima abo kobwatekana namarwaire aa aywo akorentwa noborwaire obwo bw'enyamoreo. Mwanche morigereria totegerere enkwana yaye omowaziri bwe chinse chia isiko naboigo omowaziri omonene Musalia Mudavadi igoro igoro y'oborwaire obwo bw'enyamoreo. Today, it is estimated that more than 33 million people in the world are living with HIV. Of these, more than 22 million live in Africa, with approximately 3,200 people dying every day from AIDS related illnesses. Furthermore, AIDS is the leading cause of death among adolescents in Africa and the second highest cause of death among adolescents globally, according to the WHO report of 2014. It is worth noting that adolescents are the only age group where deaths due to AIDS are not decreasing. In Kenya, I am glad to note that, that the over four decades of relentless management of a pandemic that threatened the very fabric of our society has not only presented valuable lessons, but has also made us resilient to face similar challenges as they actively emerge. We are better prepared now than ever before to ensure that we do not lose the gains made in the response this far. Our national trajectory is positive, placing Kenya ahead of her peers in the region on matters HIV and AIDS. Today, Kenya is not only a preferred destination for learning missions, but also a perfect ground for designing and launching of global HIV programs as we have witnessed in the recent years. Ladies and gentlemen, as we speak, we have a total of 1,326,336 people living with HIV amongst us, basically 1.4 million people. Every year, Kenya requires 30 billion Kenya shillings to procure commodities for the prevention and management of HIV. As, a, as at 2024, 87 Morai bwense Daktari William Samoei Ruto nigo agokeire amachibu y'obochori oboke bwakorekana rituko ria Alhamis. Gokwana korwa ase ekanisa ya AIC Milimani omochie o Nairobi ase enkwana yaye omorai oyo bwense nigo ateba ere buna omorai bwense nigo ariganirie abarai abwo abaya gocha eserekari na gokorera abakenya emeremo atari korigereria kiama naboigo ensemo eria bakorwa. I want to thank God that this week we had elections of leaders in different categories. We want to thank God that that exercise is concluded. We have additional leaders who are, who are coming to join us, those of us who are privileged to be in leadership. Please pray for those who have been elected. Pray for those of us who are serving so that we can discover the will of God for our nation and the purposes of God for our leadership, and so that together with those who are being elected, we can forge ahead and do the will of God for our nation. Uh, continue to pray, and I want to congratulate all of them from all the political parties and all the political formations. There is no leader who is elected by default or by chance. It is God who determines leadership. Therefore, and to welcome them into leadership so that we can take our country to the next level. Finally, um, I want to encourage all of us to see the future of our country. I have great confidence in the future of Kenya. I have seen what God can do. Three years ago, we were struggling with the economy, we were struggling with education, our health system was not quite together, our um, economy was not doing very well. But uh, God has healed our economy, He has changed things for us. Abarai ao korwa eserekari yomo gose broad based government gati yabo omowaziri bwa obochenu omosike Aden Duale, Omogavana ase omoseneta bw'ecounty eri ya Narok omosike Ledama Orekina naboigo omojumbe o Suna East omosike Junet Mohammed nigo bagokeire amachibu y'obochori oboke bwe rituko ria Alhamis ase boigo basekereire abamwabo korwa ensemo eria y'okoamiria eserekari magega y'okobua ase obochori obwo. Ase enkwana yabo nigo bamotogire omorai bwense na koria eira y'ogochia kogenda komobwatesia. Juzi kulikuwa na uchaguzi, hata si wale pekee wameanguka. Uchaguzi ni kitu ambaye inatia kila mtu wasiwasi, na mpaka sasa hatujasikia sauti ya wale wa jamaa, hatujui. Kuna jamaa mtu aliruda kwa Twitter jana, hao watu, can anybody trace them within the borders of Kenya? Mheshimiwa Rais, siasa ya Kenya imekuwa timu mbili, timu ya broad based na timu ya ukabila, timu ya matusi, timu ya kuchochea. Siasa ya mandugu zetu tulifanya kazi na hawa ni siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya Kenya. And I think the people of Kenya must see the difference. The difference is as clear as the day and the night. The way you see now politics, jana kulikuwa na uchaguzi katika nchi ya Kenya na viti yote zilishindwa na broad based government. Na mimi unajua, I know what it means to lose an election. Sisi ndio tulipitia hiyo safari, ni uchungu sana. It's very painful to lose an election. Lakini shida ambayo wenzetu wako naye pale ambayo tumewachia wengine nyuma, wanaongozwa na mtu ambaye tumevuta yeye kazi. Wewe unaweza andika mtu amevutwa kazi ya kuongozi. Kiongozi yao ni mtu ambaye sisi tumevuta yeye kazi. Hao huyu ndio wanafuata huyu. Sasa mtu amevutwa kazi atakupeleka wapi? Action speaks louder than words. Unajua, mimi nimesikiza ndugu yangu akizungumza hapa, ambaye anazungumzia ile maneno ambayo ilifanyika juzi kwa uchaguzi, na mimi nakuambia ukweli, Gachagua hata hawezi kuwa chairman wa Kettle Deep. Huyu amevutwa katika serikali yote. Togocha gokora omorai bwa ekiama keria gia PLP omosike omosubati Martha Karua nigo aborire abakenya tibancha chibesa baibe oboene bwabo ane mono ase ogokorerwa amagenderero. Karurua ase ensemo yende nigo amochirie eserekari ane mono ase obochori oboke obwakorekana naboigo chiburaburu koenekiwa gati ye chibunge ao ase abanto batigirwa chingoma ase atebire buna ensemo ya upinzani gose the United Opposition nigo barachi gocha amo basokie oroboti igoro ye chiburaburu echio chiaba chikoenekiwa. Sijaona uchaguzi mwingine ngondoro zinanunuliwa, lakini tuliona ngodoro mpya. Mimi nataka kuambia wananchi, kulala kwa ngodoro ni vizuri na ni more comfortable kuliko kulala kwa floor, lakini usipende godoro kushinda haki, usipende pesa kushinda haki. Utalala kwa ngodoro na ukienda hospitali utakosa dawa, mtu yako atakosa dawa na italeta maafa, na umelala kwa godoro. Sasa ujiulize, unataka nini kwa kiongozi? Unataka kasi safi au unataka pesa ya kupita ile itaisha uchaguzi ukiisha? Mimi nataka kuwaambia tukatae siasa ya furugu. Tumeona gari zikichomwa, polisi wakiwa karibu na zikachomwa. Tumeona watu wakipigwa na polisi kwa polling station zingine walikuwa wengi kushinda wananchi. Ni kama kusimamia wale wanatoa nini fujo. Iwe ni funzo kwetu wa Kenya, Malava na Mbere na kwingineko. Kama lazima ukule kula, lakini siku ya uchaguzi jaa ya siku moja haitakuua. Wacha kuonyesha fisi meno siku ya uchaguzi, wacha mchezo. Hata godoro zikija, wacha warudi nazo. Hiyo ni siku ya kupigania maisha yako. Sisi kama upisani tutaketi pamoja, we analyze what happened, we decide what we are going to do. Uchaguzi ukiisha haujaisha, iko koti, iko sheria inasema unaweza kimbiza mtu, iko kifungo ya sheria inasema mamlaka iko kwa mwananchi, haiko kwa wale wanakalia viti, iko kwa wananchi kwa jumla. Wacheni tukae chini tujue ni nini, lakini hata kufanyike hivyo mimi siwezi bado. Yokore kionga chinsa ikumi ase enchera y'obweng'e mwanche omorigereria aine egati yari togendete okwarigeneria chikogochera ase enchera y'oboikeranu ibere nabo igo inye chiobotuko bwa rero na Haron Ototo inche ngoro kwa Catherine Nyaboga korwa ase omono oria bwa Wilson Makori Kevin Ongeri nere okwana kebuna chibichechi na amario goikera chire ase enchera y'oboikeranu bye bye twaumerane rituko ria ankio. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari yachire nguma ase ogosegasegera emechando ao y'amarwaire ayio agenderere koba gagochanda mwanyabanto. Nigo babwate emashini y'ekerero eyio ekorongeyia egete ki'omogongo, yanyinyintora emekia, yaenekia buna chinguru ngotoka chire ase omobere, yasibia amanyinga egati emeremo ende. Emashini eye nigo eroseranirie amariogo ayio akorokwa nanodiamond germanium ayio agotumeka ase okogwenia.